Изӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Кино на службе Отечеству, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон бынат ивгӕ фестивалы регионалон къӕпхӕн райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Снысан ӕй кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы афӕдзӕн. Мадзалы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Цӕстфӕлдахджытӕ хи куыд бахъахъхъӕнӕн ис, ӕрмӕст афӕдзы райдианы республикӕйы сбӕрӕг кодтой фӕлывд митимӕ 200 цауы. Барадхъахъхъӕнджыты амынддзинӕдтӕ нӕ программӕйы. Генералон конструктор Виктор Хартов фембӕлд дыууын ӕстӕм скъолайы космосон къласы ахуырдзаутимӕ. Фӕсивӕдӕн радзырдта дун-дунейы сусӕгдзинӕдты тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло кусӕг фембӕлд архайдта Уӕрӕсейы юстицийы министрады регионалон управленийы ног разамонӕг Цыхуырбаты Владимиримӕ. Видеобастдзинады руаджы разамонӕджы ведомствоимӕ кусджытимӕ базонгӕ кодта бӕстӕйы юстицийы министры фыццаг хӕдивӕг Евгений Забарчук. Арфӕ йын ракодта йӕ ног куысты фӕдыл, фӕнысан кодта, цӕмӕй ведомство йӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕна ӕмӕ архайд кӕна федералон дзуапдӕттӕг куыстуӕттимӕ ӕмӕ регионы хицауады уӕнгтимӕ. Ӕрмӕст афтӕмӕй управлени ӕвдисдзӕн хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сергей Меняйло куыд радзырдта, афтӕмӕй бӕстӕйы юстицийы министрад ӕмӕ республикӕ куысты иузӕрдион сты. Ног разамонӕгӕн арфӕ ракодта. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ма фембӕлд акционерон ӕхсӕнад Уӕрӕсейы посты генералон директор Михаил Волков ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Къозонты Аланимӕ. Фембӕлды ма архайдтой Цӕгат Ирыстоны посты бастдзинады федералон управленийы директор Калоты Олег. Ӕмбырды архайджытӕ дзырдтой Цӕгат Ирыстоны посты хызӕгты райрӕзты фарстатыл. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕйы хицауады уӕнгтӕ цӕттӕ сты уӕрӕсейаг паддзахадон компаниимӕ дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕнынмӕ. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй ныртӕккӕ посты хайӕдтӕ ифтонг кӕнынц нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта бӕстӕйы президент Владимир Путин. Уый фӕлгӕты 2022 азы Цӕгат Ирыстоны модернизацигонд ӕрцыд посты 18 хайады. Се ппӕт дӕр сты хъӕуты. Михаил Волков куыд загъта, афтӕмӕй Республикӕйы 2023 азы ма сног кӕндзысты ноджы посты 13 хъӕуккаг хайады. Ӕмткӕй райсгӕйӕ республикӕ кусы 162 хайады, уыдонӕй 101 сты хъӕуты. Донбассы ӕвдыстцаутӕ фӕстаг фараст азы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстдзинад ӕмӕ йӕ хъайтартӕ документалон кинонывы. Дзӕуджыхъӕу райдыдта кино на службе Отечеству, зӕгъгӕ, Ӕппӕтуӕрӕсеон бынативгӕ фестивалы регионалон къӕпхӕн снысан ӕй кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы афӕдзӕн. Ӕртӕ боны дӕргъы ӕвдисдзысты уӕрӕсейаг режиссерты куыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма аивадуарзджытӕн фадат уыдзӕн зындгонд артисттӕ, музыканттӕ ӕмӕ поэттимӕ аныхас кӕнын. Фестивалы дарддӕры пункт Санкт-Петербург. Пъланмӕ гӕсгӕ ма бабӕрӕг кӕндзысты Хуссар федералон зылды горӕттӕ. Фестиваль аразынц Владимир Путины амынддзинадмӕ гӕсгӕ. Суть вот этого фестиваля или вот таких фильмов, да, она в том, что никто не навязывает никому мнений. Каждый человек способен, увидев все, что происходит на экране, способен сделать выводы сам для себя. Такая информация, видеоинформация, да, не из устно, а то, что на самом деле есть. Вот. Это как раз нужная вещь, чтобы просто людям показать, чем и что делают наши ребята там. Когда все это случилось, и сын принял такое решение, я, конечно, поняла, что на войне тоже жизнь, как сказал Сергей Иванович. Причем жизнь концентрированная, жизнь моего сына. В общем, там все такие, как он. Настоящие мужчины. А по поводу того, что нельзя передать всю правду жизни через кино или через литературу, можно. Вот кадры Макса Фадеева, который прошел весь Мариуполь в боях. из которых не вышло просто там столько ребят. Он безоружный, с камерой, под пулями, гранатометными огнями, под та перед танками, понимаете? Как это? Это невозможно. Это передает все. Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта Цӕгат Кавказы интеллектуалон олимпиадӕ «Кредо знания» финалистты. Кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ фӕсивӕд райстой куыд хибагъдӕн, афтӕ хицӕн предметтӕй дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Цӕгат Кавказы федералон зылд ӕмӕ Хуссар Ирыстоны скъолаты хистӕркъласонтӕ ерыс кодтой физикӕ, математикӕ, хими, биологи ӕмӕ информатикӕйӕ. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кодтой баллтӕм гӕсгӕ. Олимпиадӕ Цӕгат Кавказы регионты арӕзт цӕуы радгай. Йӕ аразджытӕ ахуырадӕн ӕххуысы фонд «Кредо знание». Мне особенно приятно вот, вручать эти награды. Почему? Потому что вы та молодежь, да, которая неравнодушная, которая заслужила эти награды своим упорством. Я понимаю, что все бывает не просто так в жизни. У вас еще впереди вся жизнь. И то упорство, которое вы проявляете уже сейчас, оно вам в жизни поможет. Я благодарен фонду поддержки, благодарен вам всем, друзья, за то, что вы это в свое время организовали, так на, организовываете на общественных началах. Вот, и заложили эту традицию. Дӕ чызг фыдбылызы бахауд, хъӕуынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Цӕстфӕлдахджыты уыцы иухуызон архайд, фӕлывд миты иу сценари. Республикӕйы цӕрӕг дыууӕ сылгоймаджы систы цӕстфӕлдахджыты амӕттӕгтӕ. Фыдгӕнджытимӕ дзурынц, уый дыууӕ дӕр нӕ бамбӕрстой. Сӕ бинонтӕн фӕтӕрсгӕйӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ цы ӕхца фембырд кодтой, уыдон сайӕгойты къухты бакодтой. Фӕлӕ цӕстфӕлдахджытӕн сӕ хъул сах нӕ абадт цӕуыннӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Галинӕ цы цауы бахауд, уый йӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг нӕ ферох уыдзӕн. Йӕ тас нырма дӕр не рцыд. Уыцы бон телефон куы систа, уӕд хӕтӕлӕй фехъуыста сылгоймаджы тыхст хъӕлӕс, йӕхи рахуыдта Галинӕйы чызг. Кӕугӕ йын фехъусын кодта, фӕндаггон фыдбылызы кӕй бахауд ӕмӕ дарддӕр мады катай. Сылгоймаг ӕй ӕмбаргӕ нӕ бакодта, цӕстфӕлдахджытӕ йӕм ӕрбадзырдтой, уый. Копия ее голос. Мама, я в больнице, меня сбила машина. Что случилось с тобой? Я переходила неправильно, неправильно я переходила. Меня машина сбила, а тут въехала еще девушка из-за того, что я там нарушила. Она, в общем, тоже получилось так, что и она пострадала сильно. А теперь ее родители заводят на меня уголовное дело. Телефонӕй ма уыцы иу рӕстӕг райхъуыст ноджы иу хъӕлӕс, фарста ӕнӕ полицӕйы архайдӕй аиуварс кӕнӕн ис, зӕгъгӕ, уый тыххӕй та хъӕуы ӕхца раттын. Йӕхи нӕ бацамыдта, уӕдӕ фӕрӕзтӕ дӕр цӕй фӕдыл хъӕуынц, уый дӕр нӕ загъта. Ӕрмӕст ӕм хатыд ӕмӕ йын ӕмбарын кодта, йӕ чызджы кӕй нӕ фӕаххосджын кӕндзысты, уый. Представился адвокат, он что, давайте я помогу вам. Он сумму, знаете, он не озвучил. Сколько вы можете, кому там, чтобы не судили, сколько. Ну, у меня 300 было. Продолжали писать, потом через 15 минут он подъедет. А я говорю, я выйду на площадку, отдам эту сумку, которую приготовила. Не надо, на площадку не надо, дверь откройте и отдайте ему вот так, и все. Ахӕм цау ма ӕрцыд Тедеты Ларисӕйыл дӕр. Дыууӕ сылгоймагмӕ дзургӕ дӕр уыцы иу рӕстӕг фӕкодтой. Фыдгӕнджытӕ ног цавӕрдӕр цӕстфӕлдахӕн ми ӕрхъуыды кӕнынӕй сӕхи нӕ батыхсын кодтой. Дӕ чызг бахауд тӕссаг уавӕры, ӕхца ӕри ӕмӕ фыдбылызӕй фервӕздзӕн, зӕгъгӕ. Говорит, что, говорит, у вас в доме есть, вот, говорит, тоже подкопите, соберите, говорит, мол, это самое. Ну, я говорю, где-то, говорю, две, я на, вот на ремонт собирала, 200 тысяч, говорю, где-то у меня есть. Ну, говорят, сейчас к вам приедет парень, говорит, и отдадите ему. 1,5 миллиона, говорит, они попросили, ну, хоть, говорит, пока сколько сможем. Дверь открываю, стоит молодой. Так, глаза смотрит, вот на него тоже, говорит, так, говорю, вы, да. И пакет, а тот мне еще, говорит, соберите, говорит, ей простыни, пододеяльник, говорит, мол, это в больницу. И им, говорит, передадите. А между этими вещами, говорит, положите деньги, чтобы их не видно было. Ну, я и положила. Несмотря на проводимую профилактическую работу, основным способом хищения денежных средств у пенсионеров является звонок от родственников, якобы попавших в беду. Цӕстфӕлдахджытӕ фылдӕр хатт спайда кӕнынц, адӕймаг йӕ бинонтӕн кӕй фӕтӕрсы, уымӕй. Тас дзы бауадзынц, фӕтӕрсын ӕй кӕнынц. Ахсджиаг вӕййы телефонӕй ныхас адӕргъвӕтин кӕнын, цӕмӕй адӕймаг фӕдисы макӕмӕуал адзура. Уый куы нӕ рауайа, уӕд цӕстфӕлдахджыты архайд дзӕгъӕлы фӕуыдзӕн. Раст зӕгъгӕйӕ, ацы хъуыддаджы сӕрӕндзинад канд закъонхалджытӕ нӕ равдисынц, фӕлӕ барадхъахъхъӕнджытӕ дӕр. Ӕрбадзурӕджы уайтагъд сбӕлвырд кодтой, цӕстфӕлдахӕг разынд Дагестаны республикӕйы нудӕсаздзыд цӕрӕг. С начала года на территории республики совершено 251 дистанционное мошенничество. В суд направлено 79 уголовных дел, 42 человека привлечены к уголовной ответственности. По итогам года республиканское МВД заняло шестое место среди субъектов Российской Федерации. Ӕмӕ кӕд ацы хъуыддагӕн йӕ кӕронбӕттӕн амондджын рауад ӕмӕ закъонхалджыты ссардтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр раздахын къухы бафтыд, уӕддӕр ахӕм хуызы цӕстфӕлдахӕн митӕ сарӕх сты. Ис сӕ хи ӕмӕ хиуӕтты бахъахъхъӕнын. Афтӕ зӕгъынц специалисттӕ. Уый фӕдыл ӕппыныдзух кӕнынц профилактикон куыст, уыимӕ сидынц къӕрцхъусдӕр уӕвынмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕлахизы боны агъоммӕ республикӕйы райдыдта акци «Георгийы лент». Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты номыл Георгийы номыл стыр лент сӕвӕрдтой Плиты Иссӕйы монументыл. Уыимӕ ма Уӕлахизы символ бархионтӕ лӕвар кодтой горӕты цӕрджытӕн. Бынаты ма равӕрдтой историон-этнографион бынат ивгӕ музейы экспозицитӕ. Фенӕн дзы уыд Дыккаг дунеон хӕсты хӕцӕнгарзы хуызтӕ. Се хсӕн къӕхтыты рӕстӕг сӕ ифтонггӕрзтӕ ссардтой ахӕмтӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй фӕндзай экспонаты бӕрц. Акци райдыдта абон. Фенӕн дзы уыдис иуӕй-иу ӕфсӕддон иуӕгтӕ, уый музей Дугты фӕд, уыимӕ Георгийы номыл ленточкӕ 12 метры. Нӕ волонтертӕ абон уарын райдыдтой ленточкӕтӕ ӕмӕ ӕртӕдигъон фыстӕджытӕ ӕфсады ӕрвыст чи рцыдис, уый. Хъазахъаг культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ хуыздӕр базонын. Республикӕйы цӕуы форум «По следам предков». Мадзал аразынц Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Сунжӕйы. Бацӕттӕ кодтой Терчы хъазахъхъы культурон центры минӕвӕрттӕ. Уыимӕ Санкт-Петербург ӕмӕ Ленинграды областы Терчы хъазахъаг ӕхсӕнад. Скъолайы сарӕзтой гом уроктӕ. Программӕ ахӕсдзӕн дыууӕ боны. В храме Романа Славтофеста будет установлены скрижали, памятные доски с именами героев. Также завтра планируется провести мероприятие по увековечению памяти терского композитора, казака станицы Сунжинская Михаила Петровича Колотилина. Вот эти мероприятия послужили поводом прийти в школу и рассказать ребятам о терских казаках, которые здесь проживали, которых мы хотим увековечить их память. Театралон равдыстытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ хӕрзад хӕринӕгтӕ. Институт цивилизацийӕ скъолайы сарӕзтой дунейы адӕмыхӕттыты хӕлардзинады фестиваль. Сывӕллӕттӕ сӕхи цӕттӕ кодтой мӕйы дӕргъы. Ӕххуыс сын кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Хуыдтой костюмтӕ, ахуыр кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, архайдтой репетициты. Бӕрӕгбонӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Япойнаг кафт Нихон Буйойы сӕйраг элемент у веер. Уымӕн йӕ алы змӕлд дӕр цӕстытыл ауайын кӕны алыхуызон предметтӕ, фыссӕнгарз, къус, суанг ма хъама дӕр. Скъоладзаутӕ архайынц дунейы адӕмыхӕттыты фестивалы. Уыдон иттӕг хорз равдыстой Италийы, Турчы, Грецийы ӕмӕ Кореяйы адӕмыхӕттыты царды хъӕздыгдзинад. Национ хӕринӕгтӕ ӕмӕ кӕфтытӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ бацӕттӕ кодтой театралон равдыстытӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕртыккӕгӕм къласы ахуырдзаутӕ фестивалы архайджыты ахастой Ласкалайы опереттӕтӕй иумӕ. Сценӕйыл сӕвзӕрдысты зындгонд Лучано Паваротти ӕмӕ Монсеррат Кабалье. Фестивальмӕ цӕттӕ кодтой ахуыргӕнджытӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ иумӕ. Уӕвгӕ, уыдон сывӕллӕттӕй къаддӕр нӕ тыхсынц. Ӕмӕ куыннӕ тыхсой, уыдон иумӕ мӕйы дӕргъы хуыдтой уӕлӕдарӕс, ахуыр кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл, цӕттӕ кодтой хореографион равдыстытӕ. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм фестивальтӕ рӕзын кӕнынц иннӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕм уарзондзинад. Очень ответственно. Мы участвовали все, и родители, и двоюродные, и троюродные. Ну, мне кажется, это такое для детей погружение в страну. И мне кажется, что очень круто. Институт цивилизацийы скъолайы ахӕм бӕрӕгбӕттӕ арӕх саразынц. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон канд ирхӕфсӕн фӕрӕзтӕ не сты, фӕлӕ ма сылӕвӕрд ис егъау хъомыладон ӕмӕ ахуырадон хӕс. Сегодняшняя ситуация, которая происходит в мире, нам очень хочется донести до детей, что не может быть мира без мира. Ахуыргӕнӕндони размӕ ӕвӕры хӕс раргом кӕнын ног курдиӕттӕ. Ацы фестиваль та уымӕн у ӕвдисӕн. Рауад ирд ӕмӕ цымыдисаг. Цӕвиттон, сывӕллӕтты зӕрдӕты ныууагъта ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Уыдон бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой сӕхи бӕрӕгбонмӕ. Ахуыргӕнджытӕ ма сӕ хъуыдымӕ бафтыдтой, сӕйраг у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕмбалдзинадӕн аргъ кӕнын зоной ӕмӕ сӕ курдиаты рӕзтыл кусой. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Александр Левченко, Ирыстон хабӕрттӕ. Колыты Аксойы номыл скверы ног кӕнынц дурын быру. Ныридӕгӕн ӕй ныссыгъдӕг кодтой, ногӕй йӕ байсӕрстой, штукатуркӕ йӕ кӕнынц. Тагъд рӕстӕджы йӕ саив кӕндзысты декоративон дурӕй. Асинты алыварс та ныссадздзысты дидинджытӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ. Цалцӕг цӕуы Дзӕуджыхъӕуы Ирыстойнаг префектурӕйы хъӕппӕрис ӕмӕ амалиуӕгты ӕххуысӕй. Мӕнӕ куститӕ нур ке райдӕдтан, уонӕбӕл уже уонӕбӕл косӕн дуккаг бон. Ма еу къуӕре ма нӕ багъӕудзӕнӕй, кӕд нӕ бауадза, кӕд уарунтӕ кӕд нӕ бахъор кӕнонцӕ, уӕд еу еу къуӕре гъӕуама фӕуӕн куститӕ. Президенты грантты фонды проект «Культурон зонадон туризм Аланские тропы» кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Мадзал райдиан хорзӕхгонд ӕрцыдысты бархионтӕ. Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй сывӕллӕттӕн, уыимӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕн арӕзтой экскурситӕ, базонгӕ сӕ кодтой нӕ адӕмы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕимӕ. Абалц кодтой Фыййагдонмӕ, уыдысты Дыгур ӕмӕ Алагиры кӕмтты, федтой алӕмӕты фӕндаг ӕмӕ рагон хъӕу Цымыти. Уыимӕ ма бӕхтыл дугъ ацыдысты, суанг ма чъиритӕ сцӕттӕ кӕнын дӕр бафӕлвӕрдтой. В каждой экскурсии было что-то интересное. Когда мы были в селе Унал, около башни Целаговых, там был музей, и нам там очень интересно рассказывали про древнюю жизнь аланов. Каждое мероприятие, проведенное с душой, от души мы как бы пытались донести эти красоты нашего края для нашей целевой группы. И вы знаете, проект удался. Дун-дунейы ӕппӕты сусӕггаг буаргъӕд куыд агурынц егъау телескопты тыххӕй зӕххы къори, мӕй бацахсыны тыххӕй сусӕгдзинӕдты тыххӕй республикӕйы фыццаг космосон къласы ахуырдзаутӕн дыууын ӕстӕм скъолайы радзырдта Виктор Хартов. Автоматикон системӕтӕ ӕмӕ комплексты конструктор, Роскосмосы сӕйраг институты генералон директор. Йӕ разамындӕй куыста Къомайты Руслан. Ис сын иумӕйаг бакуыстытӕ дӕр. Ныртӕккӕ Ӕрфӕны фӕды йӕ егъау телескоп иртасы стъалытӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ тагъд сласдзыстӕм бал кӕмӕн нӕй, ахӕм экспозици. Виктор Владимирович и Руслан Владимирович работали вместе, создавали все свои удивительные аппараты. Он сегодня рассказывает и про эти аппараты, и про сотрудничество с Русланом Владимировичем. Мы ему уже небольшую часть нашего музея показали, школу в основном. И, конечно, вот лунный модуль и пульт управления лунохода. Вот он все с интересом смотрит. И, кстати говоря, мы на него рассчитываем сейчас. Он нам поможет в идентификации каких-то элементов, которые мы не успели с Русланом Владимировичем идентифицировать, элементы, которые у нас расположены на корабле будущего. Махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ фӕллад уадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут. Хӕрзизӕр.